Hello everyone, ngok Binita IB YouTube channel sopé nolum appíngém kumríksudung. Dodung Gogamukh, odokké nolu tatla aipé mépoyépé, légodok shooting agerém ako gerdungku. Ngo jihetu shooting kangkap gíyé, odokké nolumsin shooting dém léngkan bipé. Shooting dém kamangodapé ngoluk Mising lok jonopriyo serial Légo, odokké légodok ager gera duné ngoluk jonopriyo Mising artist kídídok asrangko tatpamna médung, nolu video dém skip mapé kala duto dé. Odokké Gomugh kai bí dung, odokké né, Sorso kai bí dung, ngo silo Gomugh kai ké olop sida légodok bikhoye taiyé. To. Légodé ngolu 10 nombor episode dopé raijém léngkan bilato. Odokké supak ngolu season 1 dém gutei dém complete gela pa dhorok episode 11, 12, 13 ba 14 লৈকে যাব পাৰে। Édé appíng 15 pé gídibo pare. Édé season sok sé episode appíng sém adai gela pak ngolu raijé lopé léngkan bikon namé. Édém raijé toyal dudakbon mani poyoka. Ngolu lékon dokkémpé tungkon tungkon to kamo mabong. Supak serial pé ek hopta mure mure ngolu upload bomna gíyé. Édém. Bikhesh karon bosoto ngolu dupak konam kita. Ngolu supak Rocky, Rocky mane imabomna. Ngolu regularly shooting dém heguyébo, silo, খুব সম্ভৱ silo অকণমান আৰু এদিনৰ কাৰণে দুপাগিয়ে। এসপ্তাহ মানে regularly biyé. Dute mabong ngolu Oxomiya dagum supak dute dutela bimabong. Season 2 dém sin ngolu, Légo season 2 dém sin ngolu shooting hegam danggela pak regularly biyé, আমি চেষ্টা কৰিম। Aru nolu kapé popé ngolu ayangko ita, ayang bidung aji. Aru bitila tuyam na ngolu ashabadi. Kadung aya bidung ka. Ada bona ngolu. Okay, aru méponam doying ko, bí hoi ngoluk Légor bikhoye vlog dém idung, kintu bí guest artist. Guest artist. Guest artist. Okome iye sone sin kinmai. Kapayépé no. Kapayépé, ngo aipé mépoda gare pala. Share bilang vlog sém, odokké ngoluk channel dém, Binita IB. Channel lo bilang, no, link dém bilang, ngoluk Légo channel dém bilang. Kabilang, share bilang, subscribe bilang. Odokké iya, iya, ne, content kabilang. Sé ngoluk légodok mébom sunam Poran kai. Poran kai bí najalu yépé légodok bikhoye supakké latest shooting dé okoko kapé kapé idung. Légodé ngolukké majot dokké dupak kangko. Kintu supak ngolu আৰম্ভ komna idung. গোটেইখিনি ngolu shooting কৰি আছো। খুব সোনকালে réngamé mane kabi yépé ngoluk légodém. Appíngé kabilangka émna lupa lagidung. Arombo ma. No. Arombo. Supak lopé ngolukké 11 dé lang 12 ka dai kabo. Supak 15 dok gutu yépé édém ngolu shooting nabo. Eba uniform ai? Ya. Tadi ko? Bahut, aipé méporungku, বহুত দিনৰ পাছত ngolu shooting palang kula. Agerém déko gera dungi, aina aina agerém na. এনেকে মাজে মাজে কৰি আছো বাৰু। Supak no kanu aru okko? Anu ngolukké web series planning কৰি আছো। খুব সোনকালে édémsin আৰম্ভ কৰিম। Légor মাজতে সেইটো থাকিব। Réngamé kabipé émna kumpa lagi. Kera sodung Légo serial dok script writer, odokké obhineta, odokké Légo title song dok lyrics ané Dibakar Pegu sir, ngoluk appíng karanam, odokké bí Légodok bikhoye ajjako luyépé. Well, réngam Légodém nolu katíla idupé, ngolu pongkok dong asoro kamna mehnot kang, supak ako kapaiku nolu kangadokké kapaiku. Légodém nolu kapé ayang bildung aji, édém ayang bitílangka. Odokké légodok lédulo ngolu anupé Lékoda serial ko lendungku. Lékoda serial ko lendungku odok aminé Gisek. Gisek démsin ngolu shooting ildung. Gisek do বহুত নতুন পৰিকল্পনাৰে কৰা হৈছে। Légu démpé nolu asin ayangko bilangka, Gisek démsin singgépé kabodung. Légodok director okai Sarbeswar Kutum bidung. Direction bí idung, bísin acting কৰি আছে। Gisek dok কাহিনী, চিত্ৰনাট্য, সংলাপ ngo bí itung. Appíngké ayang abok bilangka, odokké Gisek dok lédute আৰু এটা nolu ভাল serial পাব, Donyi Nitomon nangko. Donyi Nitomon মই নিজেও আছো। মই direction কৰিম, মোৰ script, মোৰ কাহিনী। Nolu সঁচাই চাবলৈ পাব। Stay tune, সকলোৱে মৰম দিব, ভাল পোৱা দিব, মৰম দিব, আশীৰ্বাদ কৰিব। বিনীতা bísin আহিব আমাৰ ফিল্ডত। নমস্কাৰ। Sé Mising lok bolistho obhineta Dibakar sir bí tatpodopé nitom momanna dung. Odokké jodi sir ké nitom monam dém nolu talérang mílo ngom comment box bo jonaito. Ngo édém sin nolum tatmabipé. Video sé dekko arai kabo, émpila silo sogolok médubong. Akon vlog do nolum shooting video ém pomabikupé. Ngok channel sém like, comment, share and subscribe bilang. Bye bye.